Come touch me now. Touch a button now. Come touch me now. Touch a button now. Come touch me now. Touch a button now. I know where you come from and where you gon go. Come touch me now. Touch a button now. Come. Look pon a girl, dog. Yo, yuh call her. Call her, call her. Man, I know seh yuh do it, man. Aye, my girl, come here now, mi put something inna di trunk now. Come now, man. Rolling. Jesus. Yuh see yuh face full of some dirty rat bat. Yo, yuh stink like. Go watch yuh crotches. Yeah, man, yuh stink like blood. Yo, freaky girl, come here. Aye, come here now, man. Aye, come here now, man. Is a Chinese girl that? Yo, baby. Yuh have some Jamaican inna yuh? Yes, yuh know where bad man come from? Eh? Yuh know where bad man come from? Where mi come from? Come on, my yard, yeah. Lot fi move. What? Go one side. Move yuh thing. Run weh. Stinking girl. Man, go take care of yuhself. All dem deh, weh all dem deh did deh. Yo, dem gyal inna illegally and flip pon di dollar coin, yuh know. Yuh see mi? Yeah. My girl tuck in yuh belly. Tuck in yuh side. From yuh know yuh belly nuh bang. My girl, go and go nyam some more yam and banana, man. Go nyam some more dumpling now. Hey, my girl. Just do so, do so now. Eh? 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 Yeah? Eh? Huh? Eh? Yeah? Come again. Who? What? Yeah? Eh? Alright. What? So, mi go. Watch her, she a chop her hand like she know everything. I can do it better than you. Yeah, I said I can do it better than you all over, baby. Sure, yeah. Yo. How yuh feel like? Yeah, man. Eh? Eh? How yuh feel like? Yuh know, back inna my days, yuh know, Eh? mi coulda just stand up pon a wall like this, higher. Eh? And di gyal dem come to mi. Eh? Now, higher, mi nuh know wah mi a do, dawg. Dem seh mi do di cartel, mi get yuh, yuh know. Yuh see yuh look like Chucky times three. Bumbo. Yuh see yuh face, yuh have some Shrek 4, Shrek 5. Yuh look like yuh come inna. Yuh look like Ratatouille, man. Eh? Go from here, man. Yuh look like Rapunzel sister. Yo, yo. My youth. Nuh Dwayne baby mother dat, dawg? Eh? A di same one weh gi him di jacket. Eh? A Dwayne baby mother dat, dawg, weh gi him di jacket and him still a keep it. Yeah, I, Hey, girl. Come here. Dat one, di dawg, is a thriller and di girl dat, yuh know. Is a real country girl dat. Dawg, di girl look like pawpaw tree, my yo. Yo, why are you making up your face like that, yo? Wah yuh a gwaan seh, yo? Why you look like a sour sap, yo? You're disgusting, yo. Don't do that shit. You look prickle prickle now. Yuh face dirty and full of bare maca. Hey, girl, go Windex yuh face, man. Go Windex yuh face. There's a shot back, yo. Windex yuhself. You stink like. Go clean. Babes, look pon me and look at you. Yeah. I'm the cock and you're the hen. Dawg, nuh Bigfoot dat? Blow! Yo! Yo, dat girl look like she have some cerasee a yard, yuh know, dawg. Dat girl look like she have some cerasee tea, yuh know, dawgy. Eh. Oh, yuh see yuh face. Let me put the thing in a Seh so, mek yuh spit catch mi. Right. Mi wet up yuh shirt like Zesty. Man haffi run like track star. Woman haffi stop look sexy. When yuh walk past Gaza, yuh see di sign mark, don't test we. Play hero, yuh play Coke Zero.